Make baba, ngesikhathi wena urape abantu belikuphi ihlozi lakho? Belivukelwe. Ngesikhathi urape abantu. Angidelelwa mina, angidelelwe lingaguquka manje. Kusemini kanje. Abantu abafana nawe. Inyanga ibanjwa kanje. Nabo abantu bebizwa ukufa nje. Nabo abantu bebizwa ukufa nje libalele nje. Hi guys, it's Guy Kitchilo waiting since I prepare for the movie tsa rona guys. La bona today ke tshwere into ikhala kahle, ke tshwere di celebrities tse sharp nice. So waiting tate kumet, ne ke go pojotse fela di viewers wa tseba ke rona re le Jozi Bioscope prepare ing and re tlotla ka ing. Sanibonani. Hawu, nangu ubab G, uhamba noma G, uDurban G, ibhoza ama paramedics. Ngithi hawu South Africa sonke sesihlangene nani balandeli bami. Ngithi namhlanje ngila ku Jozi Bioscope. Hey siniphethele enye into siyapheka. Yazi siyapheka. Sipheke enye into ozothi mayibukele uthola umhluzo. Uthi mawuqeda ukuphuza umhluzo, ulale kanje. Sinawe. Sipheka ama movie ayeza yalandelana. Uyabona lento enizibonayo la ko television, ko Netflix, ko Showmax. Sesifikileke thina siphezukwayo. Khona siphethe ebuhlungu nami ngikhona. Hey, hlala eduze kwesitulo wena ungashiyike lakho ozobukela mina. Go Jozi Bioscope. Baba kumete bashela ukuthi nathi sabe sikhona. Awu. Lovers no blue bazobe bakhona. Njoba ngisho ngiphethe ulovers, ngiphethe ublue. Hlala eduze kwe TV yakho uhlahla amehlo uzongibona wena. Nazo. Yeah. Let's script. Yeah. Newspaper. Maka nina nikho fe mina manje ngingapractice vele. It's fine again. Hello guys, I'm so super excited to be here, excited about the new episode we got you up today, and that's exactly all about Jozi Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on jozibioscope.co.za. So guys, today kin box at wiki os noms. Otherwise king os blue ne kilele fetlo ngane, ska kilele fetlo ke qetetse ke baleya because of mkhulu motho ntshwereng o qetetse sa batla go bala le nna wa bo a re so be ke etsang os blue ke bona ga emane e a setsela obane nna ke motho ba batho ba baholo hantlante ke gift chat ne ke batla fela choose a os blue ke tsamaile. So guys ntho tlo etsang ke lo tsama hantlante ke lo kopana le os noms a tlo go jwetsa hantlante story sa e lentate o motshwereng mokhulu ho hantlante o ba etsang le fehlong. Yes baby. Mamile kae? Ndiyaphila njani? Nami ndiyaphila umuntu omdala bengisacela nje uxelela ama viewers we Jozi Bioscope kuba wena wayobhalela iJozi Bioscope. Into edala uba ndibhalele iJozi Bioscope kuno gogo uManzini. Mina ndingumuntu wabantu abadala sisi. Ndaya kuye. Ngoku into ayenzayo phana wazama ukundirapa. Uzame ukundirapa. So ndazama ukuphoncuka. And namanye amathwasa ahleli phana. Uke warapile amanye mina ndisindile ngoba ndiye ndazama ukubaleka. So ka ba re ha ba rapa osiyane azange bazama mo report ntse ba dutse even though ntse ba rapa. Hayi zange bazame sisi. Azange bayamosaba. Mina ke ngoku ndizincamile njengoba ndilapha ndicela usizo. Ndicela usizo sisi. Kubi abantwana babantu phana bayarechwa ndicela indlela eningambamba ngayo. Into engandijabulisa kuba andimbone ugogo ugobela ahambe yolala esiseleni. Sisi. So wena kahle today ufuna ukuthi nje sim expose ubaba Gumede sibonise umhlaba ukuthi yena hayi ubaba Gumede unyango bani umkhulu. NguManzini. Ugogo Manzini. Sibonise umhlaba ukuthi kahle ugogo Manzini capable of doing what? Ndifuna nimboni abone sisizwe sonke ukuthi lanto ayenzayo athi uthwasisa abantwana babantu uyaba rape. Nami kudala ezama ukundirapa ngokwesihlanu mina ndibalekile ngoku. Kudala emane ezama ungena emakamereni ngenye imini ndakhwaza kwaze kweva abanye ndavusa amanye amathwasa efuna ukundirapa esekamereni yami. Ninganceda kakhulu ba ningambamba. So sisi ubaba Manzini bamsaba ngaleyo ndlela umkhulu ukuthi baze bamreport umuntu omdala. Hey, uyasabeka yena sisi. Anifuna ukuqamba uyasabeka. La muntu imithi yakhe strong. Akushuthi ke sokuyisikhathi umkhulu enza abantu kanje. Hey, sekuyisikhathi. Like ngiyenda ukhona omnye wethwasa naye ke wanixelela lento like siyaxelelana but yena akayazi ukuthi siyaxelelana. Because nje basihlala kwindawo ezahlukene yena umane enyonyoba aphinda kwenye imina nyonyoba yengelinye icala. Into enjalo ndiyacela man khani sincede. Umdala uescapile nje wathi yazi wena uyifuna lo. Ndifuna nabanye basizakale kulandawo bakuyo.
A o ska wa ga wena motho mo ntho re tlo etsang fela re tle mo expose re make sure le fatshe la mo bona gore ke motho o jwang and o capable ho etsa ntho tse jwang because of like o thwasisa jwang batho ba robala o etsa ntho tse mpe jwang Hey, mara bo o ipitsa ka kobela ibhlungu yona sisi, ibhlungu. ai ha ona bothata motho mo re tlo tsamaya re ko ntate Manzini re bone ga ntlantle o itse so guys ntho re etsang no re tsamaya le OC re ya teng ha ntate Manzini ke a tshepa go le wena mama o tla re bontsha go ga ntate Manzini ke kaya ne ke a kopa ke mo blue ke a kopa please ane Okay. re khone o tsibisa di viewers ba khone o bone go ke re kena kae Okay. hayi sis. shem hayi inhliziyo ka lo baba imdaka shem Yo, ingcolile sisi. Hey, futhi ndifuna ukutshintsha nje kulanda andisayifuni la ndawo. imdaka shem mina ngiyabonga ukuthi nje uze waphuma wabona nje ngoba isithi ngoba sharp ke option ebophilong Ngicela sijike lana. oh kayi mama Naku. guys re kena mwane re ya komkhulu Manzini Uyazithemba kavali namagate. yo Oh yena. oh athusa Baba wedlala abantwana babantu. akhe mkhulu ay lovers Umuntu omdala sabona. Sanibonani. re teng o kae Khona. re teng hayi motho moholo rona he re batho ba Jozi Bioscope Niza ngamakhamera la kwami kwenzeni? motho moholo o buang mona ke Lady Blue hantle he ke a tseba go wa tseba gore ke one of le thwasana la hao so o baleile le fehlo Ithwasa lami lelele kakhulu ngiyalazi. o balekile ma Ubalekile. Ndibalekile. Izolo ngela xesha ubufuna ukundirape. Ndihambile ndahamba ndo-reporta kwi-bioscope, kwi-Jozi Bioscope. Imali yami ungayiqedanga uyikhokha. Imali yakho mina ngithwasa ngiqedanga ukuthwaza la kwakho. Angiqedanga ngoba wena uyasirape la kwakho. Lalela ke. Nginyanga enkulu, inhlambe embi kabi leyo. Uthukuthelisa idlozi lami elikhulu kabi engalikhuphula lisuke entabeni. manje baba idlozi lakho lisuka lihoni unedlozi elibahoni Lokho angikwenzi lokho kubantu engibasebenzayo. Nginegama elihle la ngibuza ku wonke umuntu. angithi uthuthukiselisa ukwatisa lidlozi lawo jale nna ke batla o tseba re lidlozi le o tshwereng ke lidlozi la o bahoni na Alingafuni ukuthukuthela, ngiyathukutheliswa manje. Ulaka ke lolo. Ima-ke baba, ngesikhathi wena urape abantu belikuphi idlozi lakho? belivukelwe Ngesikhathi urape abantu. Mina 5 times. Umane ungena ekamereni lami ufuna ukundirape. ntate wa unale lidlozi lesitoutu kanti Wenza ndoda. Namhlanje ubanjiwe. Uyakwazi lokho okwenzayo? Bakusaba, mina ngikubambile namhlanje. Ngindwa Sabi imali mina. egijima emkhathini, uyakwazi lokho Sonke okwenzayo? sonke sinamandla. manje Wendwa ntate imani. Ngathi urepa abantu abasifazane. Ngirape abantu besifazana. Kahle nizokuthuka la. Kukwami la phela manje. Mangabe niyayibona lento eniyenzayo. mara motho moholo kukwakho mara wena o rape batho ba basadi and ntho bohloko kore batho ba batla ba batla ho thusiwa batla ba na le moya wa batho ba baholo wena o ba thuse ho ba lapha ntho e ba tshwereng mara wena o nka advantage ntate because of wena o na le lidlozi le stoutu lidlozi le honi o nka advantage and a ke tsebe ntate lidlozi le honi le teng ke bona e le usa a ke bona ile o sa motho moholo because of ka se go ba le batho ba bomme o ntse o tseba gore ba bangata ba tshaba o reporta because of a ke tsebe Angidelelwa mina, angidelelwe lingaguquka manje. Kusemini kanje. Urape abantu uthembe leyo nto, urape abantu Amafu uthembe leyo manje. nto. Ungavuleka amafu manje. Umuntu omdala before uvula amafu kwenzeni. Sifuna ukwazi usisi uthi wena Angikwenzi lokho. bawufuna ukumabuse ngokwecansi. Ngenkulu ehlonishwayo. Manje Ethandwayo futhi. Yimo qamba manga manje. Yimo qamba manga. Elami idlozi alidlali kanjalo, alidlali kanjalo elami idlozi. Angithi uthembele mithi yakho emtata. Kanjalo elami idlozi. Alenziwa kanjalo futhi. alenziwa kanjalo umakushuthi wena lakho idlozi baba listoutu ngoba li abuse amanye amadlozi abathu babanga because of wena la ha o lidlozi aletsi jwalo ho right ho lidlozi la o le abuse amadlozi abathu babanga ke la ha o so tshong lidlozi ntate le leng special fela bophelong labo mme ha lilona ha li special o abuse amadlozi abathu Uthe ungabuza izwe lonke leli. Amathwasa aphuma la izandleni zami. Yiwona asebenzayo namanje. idlozi lika baba idlozi elihoni ake siyibekeni kanjalo Mina ngiuyekile lo mbhedo wakho. Mina angisabi manzi. nakhona baba usebenza abantu ngemithi ka ditlhare tse ding le tse fail because of ke tshepa gore ha ntse o robala le mathwasa na hao batho ba kenang jarateng ya o ba tlo hlokang thuso ba thusa ka ditlhare tse feng tsona tseo o ntse o robalana Kahle. Inkinga ukuthi akafuni ukungikhokhela imali yami useza nezitori ezinje. Wehlisa mina isithunzi. Wena uqedile wakho umsebenzi nawe awukaqedi lutho. So ufuna imali. Akaqedanga lo muntu. Inkinga yakho ukuthi awufuni ukukhokha imali yami. Usuza nabantu bamakhamera manje.
ntate ntho re tlo e etsang ha eyo taba ya hao motho o moholo ntho re tlo e etsang today kore fela re tsamayeng Lovers Linkeng ntate re mise police so kuvuleli case namanye amathosana re tlo bulela case Kubani? re tlo bulela case Lovers nka re ntse re nka nako ke kopa fela linkeng nako linkeng tate re ke kopa linkeng tate ya kopa linkeng Bona magobo Yawa ngabo. usazi sibani. ha o tsebe straight Lovers thathani baba nkang ntate ayiyo ntho nkang ntate Sizibona abantu Nabo abantu baba. Abantu abafana Inyanga ibanjwa kanje. Siyathandaza thina nothing Uyazi against ukuthi imbuzi ezingakhe niyohlawula nina. imbuzi kanjani Niyazi ukuthi imbuzi engakhe. njani Hey, nabo abantu befuna ukufa emini nje. uvuka bomgogo. Nabo ayiyo ukufa emini nje kube umfana. asingeke sife Nabo abantu angaseni nina. Hey, ntotse jwalo o moruti wa o ngaka ya tsona Angaseni. ngizawurephanga sahambe siye police. Awukahle. Ngithutha ka rape ya re tsamayeng a never Into ayimane eminyama le endlalela kuyo kanje. Into ayimane enyama edabula emkhathini. ayikho lento leyo ungadabula angazi kuphi sizobona baba Siphula wena idindi mina. Niyangazi kahle ngisiphula idindi mina. ubaliwe webaba uzolala ubaliwe namhlanje Nabo abantu. ejele ya Sangoma ejele. Ngongoni. Ngongoni nabo bekudelela. watsala eng Ngongoni. le ha o ka mobi Umanzini mina ngongoni. Ngongoni. Abeze be3 ongongona. ya Nabo abantu madoda. Ungivelelwa yini? imisebenzi yakho le imisebenzi yakho Nabo abantu bebizwa ukufa nje. Nabo abantu bebizwa ukufa nje libalele nje. ayiyo ntho ejwalo Senikhathelwe impilo nina. ayiyo Nikhathelwe impilo. uyabulala Udlala ngami kanje. Hayi. Nidlala ngami kanje. Nidlala ngami kanje. wo Mr. John. Mr. Jones mutshwareng mutshwareng yo yey yes Lovers yo yes mutshwareng o go ya kae ntate o go ya kae Uthi a ke go wena go bala le batho Niyangiphelela mina. why o balela eng because of wena hantlantle wa rape o kobela wa rapist o robala le mathwasana a hao wa re baleya why ubaleka cause ayikho into wrong oyenzile. ditlhare tsa wena go sebetsa batho ka ditlhare tse faile ditlhare tse bodileng mathwasana a hao wona so tshong ba thwasa maka ngikutshelile nathi baza kubamba Hayi mina xa ngathi awuphenduli sokulayita awuphenduli. Or ufuna sikulayite? Wewe. Misho. hayi bo ntate wetsa yes